tapi persoalan dia sekarang, betul kan cerita tuh? Dan layakkah cerita-cerita ini boleh dibagi gelaran sebagai kampus paling keras di Malaysia? Setiap kali ada orang buka cerita pasal cerita seram di kampus, ada saja nama yang naik. Nah, apa nama itu sebenarnya? Nah, nama ini yang selalu naik. Yes, ini. So, ada yang sebut pasal College Melati, Sri Iskandar, Samarahan. Nah, tapi persoalan dia sekarang, betul kan cerita tuh? Dan layakkah cerita-cerita ini boleh dibagi gelaran sebagai kampus paling keras di Malaysia? Jadi untuk video kali ini saya akan bawa kita semua untuk jadi juri untuk setiap cerita-cerita yang saya sudah kumpul. Ada 10 jenis cerita yang saya sudah kumpul yang saya jumpa di ruangan komen dalam TikTok, dan semua cerita ini daripada student yang experience itu sendiri. Jadi kita akan siasat satu-satu daripada kisah Cikcong yang ada di bawah katil dan sampailah penunggu misteri yang bernama. Jadi kamu orang perlu stay sampai habis dan kamu perlu tahu siapa nama penunggu tuh. So, untuk semua cerita ini saya akan buat rating dalam 3 peringkat. Yang pertama ialah Bulu Roma pun malas mau berdiri, yang cerita dia macam so-so saja. Lepas itu yang kedua ialah auto mengucap tapi masih boleh tidur. Maksudnya kamu terkejut sekejap tapi masih boleh tahan lagi lah. Lepas itu yang paling final boss, terus call parents minta bawa balik kampung. Jadi tanpa membuang masa, jom kita mulakan siasatan. Oke, kita mulai dengan cerita yang sedikit agak menyelerakan. UTM segamat-segamat. Waktu tengah-tengah malam, selalu rasa macam bantal kena tarik, kena usik. Rupanya kawan saya kata itu adalah benda itu. Sebab saya jenis yang malas buang makanan pada waktu malam. Selalu buang esok pagi sahaja. Kawan kata dia nampak benda itu makan makanan saya. Sejak dari itu, serik dah. Terus buang makanan bila dah habis. Makanan bertutup tapi tidak habis. Kebetulan malam, member kita nampak itu. Kita ada makan dalam gelap sebab member katil sebelah tidur. Mungkin dia nampak kot. Cerita ni dari Segamat. This person over here selalu rasa bantal dia kena tarik, and then dia selalu kena kacau. Dia ingat member dia konon yang kasih kacau-kacau dia itulah. Tapi rupa-rupanya member dia nampak ada benda yang tengah enjoy sisa makanan tu sebab dia malas mau buang lepas saja dia siap makan. Oh my goodness. Tapi first of all, saya tidak tahu lah mau react seram atau tidak. Sebab bayangkan kau tengah sedap tidur, tapi ada pula benda ni tengah buat mukbang di sebelah katil kau. Kau bayangkan lah. Hello guys, hari ni kita mukbang Maggi Curry. Ni free tau. Dari tepi meja si Ina itu dia tidak pergi buang lepas dia makan. Tiba-tiba ada pula food blogger gaib. Tentu lah. So, saya tidak tahu lah apa jadi. Tapi ini sebagai peringatan jelas supaya jangan jadi pemalas dan rajin-rajin lah sikit sebab kebersihan ni penting. Jadi bukan saja kita mau elak pasal Tuhan tu pergi makan-makan di sebelah kita, tapi kita mau juga mengelak hewan-hewan yang tidak diingini macam lipas ataupun cekti. Itu lagi seram tau. So, untuk cerita ini saya mau letak dekat tier paling bawah. Bulu Roma pun malas mau berdiri. So, entahlah, dia lagi agak pasal common sense lah. Oke, next. Oke, cerita yang kedua ialah daripada tempat ni, yaitu di Fakulti Seni Halus di Sri Iskandar. Fakulti Seni Halus kat Sri Iskandar. Fakulti Seni Halus. Situ ada seorang penunggu perempuan, dia akan masuk ke dalam badan perempuan yang stres atau sedih. Anis ke? Kami panggil hantu itu Anis. Katanya ada penunggu perempuan, dia suka masuk badan student perempuan yang tengah stres ataupun sedih. Jadi yang paling unexpected dia ni, ada nama pula benda tu, nama dia Anis. Kami like, kau bayangkan nak, sudahlah student fakulti ini, kesian tuh student fakulti ini. Sudahlah Simon pun dorang buat ni sangatlah mental breakdown juga lah saya rasa. Tapi tambah pula dengan si ni yang mau tumpang badan orang secara free. Pas tu unexpected pula hantu ni ada nama. And I was like, what? Mungkin dia feeling lah macam influencer begitu lah. Jadi lepas ini kalau ada member kamu orang tu nama dia Anis, kamu jangan tanya dia, kau kira? Kamu kena tanya dia, assignment kau tu sudah siap ke belum? Gitu. Tapi ini sebagai peringatan penting juga lah, supaya kita selalu check up on each other. Kita tengok juga keadaan kawan-kawan kita ataupun diri sendiri dari segi mental dan juga fisikal. So kadang-kadang hantu yang paling bahaya ini sebenarnya stres ataupun kemurungan kan. Konsep dia macam seram tapi sebab dia ada nama, so saya letaklah dekat tier auto mengucap tapi boleh tidur lagi. Oke, next. Oke, ini dari College Melati Shah Alam. Cerita dia simple je. College Melati Shah Alam. Pocong pernah duduk di corner dinding, pas tu dia tengok je aku tidur. Aku tak nampak jelas sebab aku rabun, tapi memang bentuk pocong. Ada Cikcong duduk dekat dinding, tenung dia tidur. Dia pula rabun, jadi nampak bentuk je. Okay, first of all,
cerita Rabun ini dia sebenarnya ada dua kemungkinan. Sama ada dia betul-betul cikcong ataupun kelompokan baju-baju yang tidak dicuci selama 1 minggu. Itu sajalah probabilities ya. Tapi kalau betul itu cikcong, I mean like apa motif dia di situ? Dia mau judge kau cara tidur kan? I mean like kau bayangkan cikcong tuh ditinggal kau tidur, lepas tuh terus dia pikir, bedang kuruk pula perempuan nih. Mungkin ataupun mungkin juga dia bosan sebab mungkin tidak Netflix kau gitu kan. Jadi dia tengok kita tidur lah. Macam tuh. Tapi agak sejak lah. Jadi apa yang saya boleh cakap di sini, perasaan diperhatikan tuh memang tidak salah, tidak kira siapapun. Jadi kadang-kadang tuh apa yang kita nampak tuh sangatlah sometimes scary lah juga dan unexpectedly. So nampak kelibat cikcong nih memang seram lah. So saya boleh letak cerita ini dalam solid auto mengucap, tapi begitu lagi. Okay, next. Stadium Shah Alam. Saya kena kat Stadium Shah Alam yang dah roboh itu. Sajalah lepak dengan geng-geng kat situ, kita orang jalan ada benda ikut di belakang seret-seret kaki. Lepas tu, kita orang lari pergi Giant. Benda itu lari juga. Berbunyi merengus-rengus kat belakang kita orang. Seram sejuk semua. Okay guys, ini tempat ni di luar kampus sikit. Jadi si bro ini pergi lepak dengan geng dia dari Stadium Shah Alam yang sudah roboh. So ada pula benda ni mengikut, lepas tu dia seret kaki lah pula. Lepas tu bila orang lari, benda tu lari juga. Dia berbunyi merengus-rengus dalam band. Nah, bayangkan itu betapa scary-nya dan seramnya dan unexpected-nya perkara itu boleh terjadi dengan bro and the gang. Are you running? Faham? Lepas tu, apa yang saya boleh cakap sini, first of all, bunyi menyeret kaki itu memang macam klise lah, ada dalam movie-movie. Tapi bunyi mendengus ini, macam lain ini, macam, macam haiwan lah yang macam tidak puas hati. So, agak unexpected juga lah. Tapi, ada satu persoalan saja. Kenapa kamu orang mau pergi sana di tempat yang sudah lama dan juga roboh tuh? Kamu orang mau cari konten atau mau cari pasal? Sudahlah, bayangkan ada benda tuh lagi. Mungkin dalam pikiran dia, saya baru mau healing nih. Tapi tiba-tiba pula ada budak-budak yang tengah buat bising di sini. Astaga. I mean like, kita tahu lah, tapi ini suggestion saja lah, supaya kamu jangan pergi tempat-tempat yang bahaya dan juga terbiak. Bukan saja pasal takut benda tuh ada, tapi kita kena pikir juga pasal keselamatan. So takut terpijak paku kah, ada lantai yang mau runtuh kah, nah itu lagi real. Jadi untuk cerita ini, pengalaman dikejar ini memang seram juga lah, tapi cerita ini memang layak masuk atau mengucap, tapi boleh tidur lagi. Yeah. Oh my gosh. Okay, next. Tidak seram sangat, tapi pernah mengalami benda pelik. Selalu pergi ke tandas awal sebelum tidur, sekali dengan berus gigi. Tapi waktu itu, saya tak buat rutin itu. Jadi, dalam pukul 12 ke 1 pagi, pergi tandas nak kencing. Saya jenis yang memilih bab tandas, jadi saya pergi ke tandas yang kedua. Masa tengah membuang air, ada bunyi orang masuk, memang dengar bunyi selipar sebab lantai masih basah. Untuk pengetahuan, sebelum saya masuk, tandas itu memang kosong ya. Lepas buang air, cepat-cepat basuh dan keluar. Masa keluar, nampak semua pintu terbuka. Saya periksa semua tandas, kosong. Mana orangnya tadi? Lepas itu, saya insaf dah untuk pergi seorang diri. Kalau pergi, sanggup berteman dengan kawan. Oke, cerita yang kelima daripada Samarahan. Dia pergi tandas pukul 1 pagi, lepas itu dengar bunyi selipar orang masuk. Lepas dia keluar, semua pintu tandas terbuka luas, tapi tidak ada seorang pun dalam situ. Girl, this is low-key creepy. Perasaan sunyi, tapi rasa macam tidak bersendirian. Paham kah? Macam kita tidak alone at that time. Tapi bolehkah kita bincang pasal si hantu nih? Sebab dia masuk, tidak bagi salam, lepas tu keluar, tidak tutup pintu tandas terbalik. Sebab at least, I mean like kita patut normalize benda nih. I mean like kalau pergi tandas, sudah siap guna, tutup lah kan. Supaya tidak ada bau-bau yang keluar. Kan? Oh my gosh, lampu saya ada sedikit masalah. Kejap, di mana sudah kita tadi tuh? Oke, masalah normalize benda nih. So, apa yang saya boleh cakap di sini pengajaran dia ialah janganlah tahan kencing sampai tengah malam. Oke, pergilah awal sebelum kamu orang pergi tidur. Nah, itu suggestion sajalah, suggestion. Oke, so untuk situasi ini memang buat jantung gugur. So, saya boleh rating cerita ini pergi peringkat auto mengucap, tapi boleh tidur lagi lah. Ya. Oke, next. UiTM Kota Kinabalu. Kota Kinabalu, pindah bilik aras 5. Masa itu sudah tidur, lepas itu saya tidur di lantai sebab panas betul, tidur menghadap cermin. Terus terbangun dalam jam 3 subuh begitu. Ternampak dekat cermin ada benda hitam, tengah duduk cangkung di atas almari. Masa itu gelap sebab tutup lampu, dan masa itu di atas almari tiada apa-apa barang. Jadi saya terus buka lampu, suluh telefon untuk tengok apa benda di atas itu. Tapi masa saya suluh, tiada apa-apa. Lepas itu, saya pun sambunglah tidur. Tapi lepas kejadian itu, kawan saya beritahu, dia ada nampak something baring di sebelah saya.
Tapi dia pun tidak pasti sebab gelapkan bilik itu. Nah guys, ini dari Keke, package combo. Dia bangun pukul 3 pagi, lepas tu nampak benda hitam tu tengah mencangkung atas almari. Lepas tu, bila dia suruh, hilang pula. Oh, here we go again. Tapi besok kawan dia pergi cerita malam tu, dia ada nampak something ada di sebelah dia, tengah berbaring. Aku bayangkan, oh my gosh, okay, wait, hold up. Atas almari itu sudah satu hal, tapi yang baring sebelah kau tuh, oh my goodness. Lepas tu kawan kau pula, dia buat tidur. I mean like, ya memang scary lah, tapi low-key this is kinda like betrayal, ya. Sebab kau biarkan kawan kau pergi tidur sekatil dengan benda yang kau tidak tahu kenapa. Jadi esok pagi baru kamu cerita, I mean like, girl, what the heck is this? So, apa yang saya boleh cakap sini, I mean like, komunikasi itu penting dalam friendship. Girl. So, kalau kamu orang nampak benda-benda yang tidak sepatutnya, cobalah teriak, dan biar sama-sama nampak. Dan kamu orang halo lah kan sama-sama. Biar lagi kamu orang macam ada kerjasama, begitu kan? So, untuk cerita ini boleh masuk dalam rating kalau terus parents minta bawa balik kampung. Ya, I think like that lah. Ya, okay, next. Seri Iskandar. Pernah nak pergi tandas dalam pukul 2 pagi. Bila tengah membuang, tiba-tiba ada benda tengah mengintai. Tapi saya buat tidak tahu je. Bila on the way nak pergi ke bilik, dia ikut sampailah ke depan pintu. Dia tak masuk sebab saya bagi salam. Kemudian dia pergi tinjau di tingkap. Bila kami perasan dia, terus cepat-cepat tutup tingkap. Sampailah dia pergi, baru buka balik. Oh ya, benda itu kuyang. Dan ya, di Seri Iskandar memang wujud benda itu sebab pernah dimuat naik di grup luahan perasaan. Ada budak kena kejar semasa nak balik. Okay guys, ini Memang di wujud SI, I guess. So cerita ni cakap ada benda ni mengintai dia dekat tandas pukul 2 pagi. Benda tu ikut sampai depan pintu bilik. Dia bagi salam, benda tu tidak masuk. Tapi pergi mengintai di tingkap pula. Katanya, benda ni. So, I mean like, adalah kegigihan dia akan benda tu. Tiba-tiba ini hantu ni ada pula. Sebab dia bagi salam. Tapi dia tidak masuk. Dia hormat privacy orang lah maksudnya. Tapi, dia pergi pula mengintai di tingkap. Oh my gosh, that is kinda like scary stalker vibe. So, I mean like, girl, be for real. Cobalah nasib di tempat lain kan. So, apa yang saya boleh cakap sini, I mean like, betapa kuatnya kepercayaan kita dalam bentuk cara kita berdepan dengan gangguan. Paham? So, untuk ni kena intai oleh benda ni, no at all. Saya tidak sanggup. Jadi saya masuk dalam rating terus call parents minta bawa balik kampung. Yes, that is true. Okay, next. It's getting hot in here. Seri Iskandar Bakawali. Tidur ramai-ramai dengan member kat lantai, nothing happened that night. Bangun pagi esok tiba-tiba member seorang ni macam diam semacam sampailah petang. Ingatkan marah kami ke apa? Open table, dia cerita malam semalam dia terbangun tengah malam tetapi mamailah. Usha, bawah katil aku yang kosong tak ada barang. Dia pula pergi fokuskan mata. No, seketul pocong tengah baring tak nampak muka. Okay guys, ini dari SI juga. Kawan dia terbangun tengah malam, ternampak seketul cicong tengah baring di bawah katil dia yang kosong. Oh my gosh, dia baring, bukan berdiri, baring. I mean like, be for real. I mean like, bawah katil, tempat yang paling lah unexpected dalam dunia. I mean like, to be honest, kalau dia berdiri lagi saya macam okay lagi lah. Tapi ini macam dia melanggar privacy space between the peoples and the entities. Paham kan? A disgrace. She's a disgrace to humanity. So, I mean like, kenapa dia perlu baring? Dia penat kah? I mean like, kau buat campus tour kah sebelum kau pergi baring di sana tuh? I mean like, wow, okay, that is kind of like unexpected. So, I mean like, kawan dia juga lah yang saya rasa macam pahlawan paling sejati. So, dia simpan tuh sampailah pagi. Dia simpan cerita tuh sampai pagi. Kalau saya sudah teriak tahu satu blok dengar. So, no kompromi. Bawa katil adalah, I mean like, you are crossing the line, you know that. So, untuk cerita ini saya rating minta call parents, pas minta bawa balik kampung. Macam tu lah itu. I gotta put me first. I gotta put me first. I gotta put me first, Lucian. Okay, next. Oke, cerita yang terakhir nih tiada dari satu komen yang spesifik, tapi rumusan daripada beratus komen-komen yang ada saya baca. Jadi adalah lagu macam ataupun bunyi rasmi yang selalu ada di hostel di negara ini lah. Memang bunyi-bunyi memang signature sound lah untuk dorang, sebab ada saja macam bunyi jatuh lah, bunyi orang seret rambut tengah malam lah di tingkat atas, macam itulah. So, I mean like, siapa aja yang tidak pernah dengarkan legendary sound macam ini memang tidak akan lari, memang dia akan ada saja. Lepas itu saya ada satu teori lah pasal ini. Mungkin benda ini dia macam jadi, you know, interior designer yang tengah bekerja di rumah dan pada pukul 3 pagi tu dia ada inspiration mau ubah susun atur bilik dia. So mungkin juga guli dia tuh hewan peliharaan dia yang tinggi main-main. Macam itulah. So kita kena paham maybe entity pun ada hobi dia tersendiri.
Mungkin lah, that is just my theory. So secara logik dia, bunyi-bunyi ini memang mungkin datang dari pipe air ataupun struktur bangunan, tapi penjelasan entity itu kan lagi macam interesting, mbak. Orang rasa macam tertarik mau dengar kan. So sebab sudah biasa dengar cerita ini, saya letak dekat ear bulu Roma pun malas mau berdiri ya. Oke guys, so selesai juga kita punya 10 cerita seram nih. Jadi apa kita punya conclusion? So betulkah tempat ini memang tempat paling keras? Jadi berdasarkan bukti-bukti yang kita sudah baca tadi, so banyak cerita yang betul-betul saya rasa macam memang seram lah. Oke, so what do you think? Kau rasa kamu orang ada cerita sendiri yang kamu rasa macam memang scary? Nah, coba komen di bawah. Mungkin saya akan baca. Dan mana tahu kita akan react di video akan datang kan? So jangan lupa untuk like video ini kalau kamu orang suka, dan juga subscribe untuk lebih banyak kandungan macam ini. So stay safe, check on your friends, and jangan lupa buang sampah lepas makan. Oke? So kita jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih.